Эфиры информацион рауагъды фӕлгӕст Озия Плиты Георгий, уӕ хорз. Сывӕллоны барты фӕдыл президенты цур ӕвджиддар фехъусын кодта президентӕн Мӕскуымӕ кусӕгон балцы хатдзӕгтӕ. Джусойты Константин фембӕлди Цӕгат-Кавказаг федералон университеты ректоримӕ. Зындгонд ахуыргонд Джусойты Нафи рухс номарӕн мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты ивгъуыд къуыри республикӕйы. Гаглойты Алан абон арфӕ фыстӕг арвыста Бадрагун Байномыл, кӕцы фӕуӕлахиз Абхазы президентон ӕвзӕрстыты дыккӕгӕм туры. Хуссар Ирыстоны президент зӕрдӕбынӕй раарфӕ кодта ног абхазаг коллегӕйӕн, сӕрмагондӕй йӕхимӕ ӕмткӕй Хуссар Иры цӕрджыты номӕй фидар ныфс раразмӕ кӕнгӕйӕ дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ӕмахастыты дарддӕры рӕзты фӕдыл. Президент Гаглойты Аланӕн сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕвджиддӕр куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы ӕмткӕй йӕ архайдӕн бакӕнӕн ницы ӕвӕрццаг хатдзӕгтӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ репортажы. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлитӕйы. Уый радзырдта Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы тыххӕй. Фембӕлдтыты рӕстӕджы дзырд цыд ӕмкуысткӕнынады дарддӕры райрӕзтыл. Уӕрӕсе баххуыс кӕндзӕн ӕнахъомты центр бакӕнынӕн. Джиоты Аэлитӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн дӕр телефонӕй ныхас кодта ӕнахъомты федералон центры къухдариуӕггӕнӕгимӕ. Центр байгом кӕныны фарстыты фӕдыл. Фембӕлдтыты рӕстӕджы дзырд цыд ахсджиаг социалон проблемӕтыл дӕр, фыццаг рады дӕр мады капиталы фарстыл. Дзырд ма цыд сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты бинонтӕн ӕххуыс бакӕныны фарсты фӕдыл дӕр. Нӕ сывӕллӕтты ма фӕхуыдтой сменӕ послезавтра-мӕ дӕр. Ацы проект ӕххӕст цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджыны стратегион программӕйы фӕлгӕтты, банысан кодта Джиоты Айлита. Отчиталась, так сказать, по пункту нашего меморандума, что было проделано при ее поддержке, и выразили мы с ее стороны продолжение нашего сотрудничества. И первое, что она сказала, это о том подростковом центре, о котором она говорила, когда была здесь. Вот. И сразу же связался со мной руководитель федерального центра, и мы обговаривали эти вопросы, каким образом и что нам больше необходимо, ну и каким образом реализовать данный проект. Я говорю, я свяжусь уже с нашим руководством к приезду, и мы обсудим этот вопрос, а потом созвонимся с вами. Джиоты Аэлитӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн йӕ коллегӕты номӕй загъта арфӕйы ныхӕстӕ, афтӕ ма йӕ им йӕ хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй дӕр. Вот первое, что я хочу передать вам огромные приветствия от моей коллеги, уполномоченного по правам ребенка президента Российской Федерации Марии Алексеевны Голубевой. Она вспомнила тот момент, когда была здесь, как вы тепло ее встретили, на каком высоком уровне, и с таким теплым радушием передала вам большой привет. Гаглойты Алан дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта Джиоты Аэлитӕйӕн йӕ активон архайды тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты цы фарстытыл фӕдыл дзырдта, уыдон актуалон кӕй сты. Зӕгъгӕ, ӕрдзырдтой не мбӕстӕгты ахсджиаг проблемӕтыл, уыдон нымӕцы иуӕй-иу фарстыты фӕдыл дӕр, кӕцытимӕ сӕмбӕлынц сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕ алыхуызон документтӕ сфидар кӕныны рӕстӕджы, банысан кодта президент. На всех уровнях Российская Федерация понимает, что Южная Осетия – это частица большого русского мира. Мы всегда поддерживали и будем поддерживать те политические решения, которые принимаются высшим руководством Российской Федерации. И в этой связи мы все обязаны по всем сферам усиливать самое плотное взаимодействие, которое у нас есть. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, конструктивон куыст дарддӕр дӕр раст фӕдыздӕхӕны кӕй цӕудзӕн уымӕй. Банысан ма кодта, зӕгъгӕ, ӕнгом ӕмгуыстад адарддӕр кӕнын ахсджиаг кӕй у, уый дӕр. Национ пантеоны ивгъуыд къуыри номдзыд ахуыргонд Джусойты Нафийы цырты размӕ сӕвӕрдӕуыд бирӕ дидинтӕ. Академик райгуырӕн боныл сӕххӕст ис 100 азы. Церемонийы хайад райстой зонадон интеллигенцийы ӕхсӕнад ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕ. Абон зындгонд ахуыргонд Джусойты Нафийы райгуырдыл 100 азы сыххӕсты боны йӕ ингӕныл ӕвӕрд ӕрцыд дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Церемонийы хайад райстой зонадон ӕмӕ сфӕлдыстадон интеллигенци ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, хицауады уӕнгтӕ, парламенты депутаттӕ. Академикӕн кад скӕнын ӕмӕ йӕ рухс ном ссарыны нысанӕн ӕрбацыд президент Гаглойты Алан дӕр. Гаглойты Роберты ныхӕстӕм гӕсгӕ Нафи Григорийы фыртӕн кӕддӕриддӕр хорз ахастытӕ уыд йӕ коллегӕтимӕ, алкӕмӕн дӕр сӕ кад кодта, куыста бирӕ ӕмӕ ныууагъта хъӕзныг бынтӕ. Нафийы хуызӕн гоймӕгтӕ не хсӕнӕй куы фӕхъӕуынц, уӕд уый стыр зиан у ӕрмӕст зонадон ӕхсӕнадӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт адӕмӕн дӕр, банысан кодта Гаглойты Роберт. 100 азы бирӕтӕ 100 азы фылдӕр фӕзӕронд уыдаид. Фӕлӕ Мосейӕн нӕ бантысти 100 азы фӕцӕрын, фӕлӕ уый фӕд ныууагъта Ирыстонӕн. Ӕрмӕст Ирыстоны, фӕлӕ Кавказон иумиаг тынг арф фӕд ныууагъта, кӕд зонады кусӕг нӕ, фӕлӕ кӕд адӕмон поэт, адӕмон фыссӕг. Тынг бирӕ ахастытӕ уыдис Кавказы тынг зынгӕ поэттимӕ, фысджытимӕ. Мӕнӕ мах дыууӕ размӕ уагътам конференци. Связаны Дагестаном Расул Гамзатовимӕ фактически я ученица я схуыдта йӕхи. Хӕрзон раныхас кодта, тынг рӕсугъд ныхӕстӕ загъта. Нафийыл йӕ цӕстыгтӕ рӕсыдысты, йӕ кой куыд кодта. Профессор Битарты Зоя бирӕ азты фӕкуыста Нафи Григорийы фыртимӕ. Уый-иу кӕддӕриддӕр бакодта ахӕм раст уынаффӕтӕ, кӕцытӕ актуалон сты абон дӕр. Куыд консультант, афтӕ диссаджы адӕймаг уыди. Никуы хъуыды кӕнын ӕз уый, ӕмӕ йӕм ӕз бахатыдтӕн, мӕ загъта, афтӕ кӕнӕ мӕ не вдӕлы, кӕнӕ халӕбуадз мӕ гыццыл нӕ, устӕккӕ ӕвӕрдта йӕ фыссӕнтӕ ӕмӕ садӕ хъӕлдзуйӕ. Мӕ зын хафт мӕнӕ мӕ хорз-хорз. Хафтӕмӕ мӕнӕ сабидоны чингуытӕ карстам, уӕд мӕнӕн мӕ сӕйрагдӕр консультант уыди Сӕуи. Махӕн иууылдӕр чидӕриддӕр чингуытӕ арӕзт ӕрбатымбыл стӕм нӕ та йӕм фӕдзырдтам. Зӕгъӕм, зебрӕйы уый йӕхӕдӕг схуыдта фӕриндзӕг. Кӕддӕр энциклопеди куы сарӕзтон, уый редактор уыди энциклопедийӕн дӕр дыууӕ тому. Ӕмӕ хрестомати сарӕзта Бязырталан, уый редактор дӕр хӕуи уыди. Сарӕзта ма активон лексикӕ ирон ӕмӕ англисагыл, уый редактор дӕр хӕуи уыдис, нӕ? Стыр куыст мын бакодта, стыр ӕххуыс мын бакодта. Уый курдиатджын уыд литературӕйы ӕппӕт жанрты дӕр ӕмӕ ӕрмӕстдӕр стӕм адӕймагӕн у сӕ бон Джусойты Нафийау ӕрдзы рӕсугъддзинадыл афтӕ аивӕй ныффыссын, банысан кодта Хъазиты Мелитон. Поэзи, прозӕ, драматурги, тӕлмац кӕнын, афтӕ критикӕйы дӕр, стӕй монографиты фыссыны дӕр. Нафи йы бӕрц рӕстӕджы уыйбӕрц монографитӕ ничи ныффыста. Ну, кӕй зӕгъын фылдӕр сты, фӕлӕ уый рӕстӕджы уый сӕйраг уый райдыдта монографитӕ фыссын. Уымӕй дӕр тынг зындгонд у. Фӕлӕ куыд адӕймаг, куыд фыссӕг, афтӕ дӕр бирӕ дзурӕн и. Мӕ куыд адӕймаг, афтӕ дӕр Нафийы тыххӕй ис бирӕ дзурӕн. Джусойты Нафи райгуырд Мифарасыда дыууын фӕндзӕм азы. Дыууын ӕвдӕм февралы Дзауы районы Хӕрды сӕры хъӕуы каст фӕцис Хуссар Ирыстоны педагогон институты историон факультет. Мифарасыда фӕндзай ӕртыккӕгӕм азы ӕнтыстджынӕй бахъахъхъӕдта кандидатон диссертаци ахӕм темӕйыл Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ уырыссаг литературӕ. Джусойты Нафи у 400 зонадон куыстӕй фылдӕр автор, уыдонӕй 12 сты монографитӕ. Уый аккагӕй нымад цӕуы ирон литературӕ ӕмӕ фольклор хорз чи зыдта, ахӕм гоймагыл. Джусойты Нафийы номыл Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институт ауагътой зонадон конференци. Мадзалы рӕстӕджы ныхасдарджытӕ банысан кодтой ирон литературӕйы патриархӕн йӕ гӕрон бавӕрд национ зонады райрӕзты хъуыддаджы. Ацы аз Джусойты Нафийы райгуырдыл 100 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый цытӕн зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд конференци. Хайад дзы райстой зонад ӕмӕ аивады минӕвӕрттӕ. Институты директор Гаглойты Роберт куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Нафийы юбилейон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты 15 майы республикон ӕмвӕзадыл. Нафийы роман «Фыдӕлты туг. Историон ӕцӕгдзинад ӕмӕ нывӕфтыд хуызы» ахӕм темӕйыл доклад бакаст зонад-иртасӕн институты литературӕйы историйы хайады сӕргълӕууӕг Биазырты Алла. Нафийы роман «Фыдӕлты туг» ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ фӕзынд рухсмӕ уыдис стыр хъайтарон хъуыддаг йӕ авторӕн. Уацмысы ахъаззаг проблемӕтӕй иу у историон ӕцӕгад ӕмӕ нывӕфтыддзинады ӕрӕмных. Нафийы алыварсон курдиатыл ӕрдзырдта Хъазиты Мелитон. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Нафи иухуызонӕй рӕхст драматургимӕ, поэзимӕ, зонадон куыстытӕм, уыд курдиатджын прозаик дӕр. Поэт дӕр уыди, прозаик дӕр уыдис, стӕй драматург дӕр уыдис, стӕй тӕлмацгӕнӕг дӕр уыдис, стӕй литературон критик дӕр уыдис, монографи зонадон кусӕг уыдис. Поэт, зонадон кусӕг Плиты Серго бакаст доклад Нафийы курдиаты хъомысы фӕдыл. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Нафийы зонадон теорийыл лӕмбынӕг куы ныхъхъуыды кӕнын, уӕд мӕм афтӕ фӕкӕсы, ӕмӕ ацы адӕймаджы райгуырд дуг ӕмӕ рӕстӕгӕн ӕгӕр раджы уыдис. Ӕгӕр раджы уымӕн зӕгъын, ӕмӕ зонады фӕндагыл Нафийы зондахаст ӕмӕ дунембарынадӕй царды домындзинӕдтӕ фӕстӕдӕр зылдысты. Нафийӕн та йӕ хъуыдыты нывӕзты бӕрӕгӕй зыны абоны фантази ӕмӕ фидӕны реалондзинады ӕмбастдзинад. Ног дуджы ӕрбалӕуды ӕрцӕуинаг цауты равӕрд зонадон ӕгъдауӕй раззагау бӕстонӕй иртӕста. Адӕймаг, чиныгкӕсӕг, зонадон кусӕг ӕмӕ сфӕлдыстадон архайӕг нырма балцы цы фидӕны заманы нӕ уыдысты, уым ӕвзӕрдысты Нафийы лӕмбынӕг бамбарынӕн цӕлхдуртӕ. Хъазиты Мелитон ма банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕтӕ Нафийы абарынц йе фсымӕр Хаджеты Таймуразимӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Нафи куыста алыварсонӕй, канд поэзийы фӕлгӕтты нӕ. Афтӕ ма доклад бакаст зонадон кусӕг Тыбылты Инал. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин ивгъуыд къуыри фембӕлди Цӕгат-Кавказаг федералон университеты ректор Дмитрий Беспаловимӕ, кӕцыимӕ ӕрныхас кодта бирӕнымӕц актуалон фарстытыл дывӕрсон ӕмгуыстады фӕлгӕтты. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин йӕхимӕ райста Цӕгат Кавказы федералон университеты ректор Дмитрий Беспалова. Дӕ бӕрндзинад ӕмӕ профессионализмы стыр ахъаз сты нӕ иумиаг проекттӕ хӕс кӕнынӕн, банысан кодта Джусойты Константин уазӕгимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Хочу поприветствовать вас. Вы не первый раз, мы не первый раз встречаемся. Мы прекрасно знаем, что у вас очень тесные отношения и с нашим государственным университетом. И хочу поблагодарить с своей стороны, что вот за такое взаимодействие, за ту помощь, которую вы оказываете. Фембӕлды размӕгонд ӕрцыд кадртӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыздӕхӕны сӕйраг фарста. Хотелось бы чуть расширить, скажем так, полезность Северокавказского федерального университета для Республики Южная Осетия. Вот, может быть, если, как мы с вами обсуждали, уже появляется реальное производство, да, или расширяется уже производственные мощности появляются, то мы готовы были бы тоже встроиться и в части не только подготовки кадров вместе с Юго-Осетинским государственным университетом в рамках и специальностей среднего звена и рабочих профессий, да, но и в том числе, может быть, в рамках реализации каких-то неокров, тех инноваций и технологических, и продуктовой линейки, которые, может быть, действительно необходимы. Цӕгат Кавказы федералон университет у уӕрӕх профилы специалисттӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл сӕйраг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон. Йӕ ректор банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ сты ӕппӕт сӕ фадӕттӕй баххуыс кӕнынмӕ Хуссар Ирыстоны кадрон уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн. Сейчас на территории Российской Федерации ежегодно реализуется в рамках постановления правительства Российской Федерации номер 208 формата реинжиниринга. Вот. То есть фактически реинжиниринг как раз критически важных комплектующих для гражданских областей промышленности. В принципе, такой же формат можно было бы подумать и в интересах Республики Южная Осетия, но с учетом, например, финансирования либо со стороны инвесторов, потому что там-то вообще Минпромторг у нас такие конкурсы проводит, соответственно, средства закладывает. То есть вот такой формат можно было бы тоже подумать, обсудить, если, конечно, как бы в этом есть заинтересованность. Но Хицауады сӕрдар банысан кодта, ацы фӕдыздӕхӕны куыст ахсджиаг кӕй у. Хуссар Ирыстоны ног куыстуӕттӕ арӕзт ӕрцыд ӕмӕ карзӕй лӕууы фарст профилон специалистты цухдзинады фӕдыл. Я думаю, что можно будет привлечь сюда и инвесторов, которые вот эти проекты реализуют на территории Южной Осетии. Я еще раз повторюсь, это вот пока первые шаги вот в Южной Осетии. Да, в этом году уже у нас запустится 3-4 производства. А дальше уже начинаем, в дальнейшем продолжаем развитие этой отрасли, именно промышленности и экономики. Для нас это очень важно. И специалистов, привлекать специалистов со стороны, естественно, бывает сложновато. Джусойты Константин ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ хицауады хъусдарды бын ис фӕсивӕды куыстӕй сифтонг кӕныны фарст. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй фӕсивӕды сифтонг кӕнӕм куыстӕй ӕмӕ уӕ хъуыдытыл дзурӕн ис ноджы лӕмбынӕгдӕрӕй, банысан кодта Джусойты Константин. Я думаю, что вот перспектива у нашей молодежи вот с открытием вот этих предприятий здесь будет заинтересованы в том, чтобы они оставались здесь у себя на родине. Махӕн ахсджиаг у уе ххуыс ахуырады къабаз раразмӕ кӕныны ӕмӕ бӕрзонд квалификацигонд кусджытӕ бацӕттӕ кӕныны фарстыты, банысан кодта Джусойты Константин. Ничи ферох, ницы ферох. Тъбеты хъӕуы дӕр куыд ӕгас Хуссар Ирыстоны адӕм сӕ зӕрдыл дарынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты рухс нӕмттӕ. Ӕрӕджы ам сывӕрдтой йӕ цард Уӕлахизы сӕрыл нывондӕн чи рхаста, уыдоны цырт. Ацы хъуыддаг йӕхимӕ райста бынӕттон цӕрӕг Цхуырбаты Нодар. Азӕй-азмӕ дарддӕр кӕнынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъӕбатыр ӕмӕ трагикон азтӕ. Ацы хӕст уыд иууыл уӕззаудӕр фӕлварӕн, адӕймагады бафӕлварын кӕй бахъуыд, уыдонӕй, фӕлӕ йӕ советтон адӕм бафӕрӕзтой стыр кадимӕ. Уӕлахизы сӕрыл йӕхиуыл ӕнӕхъуыды кӕнгӕйӕ чи тох кодта, уыцы салдатты хъӕбатырдзинад рох никуы уыдзӕн. Фашизмы ныхмӕ тохы фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты ирӕттӕ дӕр. Уыдон стыр хайбавӕрд бахастой уӕлахизмӕ. Хуссар Ирыстонӕй фронтмӕ цыдысты сӕдӕгӕйтты, уыдон нымӕцы Тъбетӕй дӕр. Ацы хъӕуӕй хӕстмӕ ацыдысты Елбачиты, Джиоты, Цыхуырбаты, Бибылты, Плиты мыггӕгты нӕлгоймӕгтӕ. Уыдонӕй фронтӕй нал сыздӕхтысты бирӕтӕ. Сӕ номыл сын хъӕуы цӕрӕг Цыхуырбаты Нодар сӕвӕрдта цырт. Зилгӕ дӕр мӕхӕдӕг кӕнын, вӕргӕ дӕр скодтон мӕхӕдӕг. Уымӕн мӕ уыди хорз адӕмтӕ, мӕ баззади хъӕбултӕ. Уыцы хъӕбултӕ дӕр фесӕфтысты. Чи ацыди, уыдонӕн дӕр фесӕфтысты сӕ хъӕбултӕ, ничиуал дзы баззади. Мӕ куыстон мӕнӕ мӕ уӕлмӕрды хицауӕй. Мӕ мӕм ӕхсар бахауди уӕлмӕрдӕй. Ме загъта, адон хӕдзармӕ нӕ бахӕссӕн. Адонӕн хъуамӕ саразон мӕнӕ хӕсты чи фесӕфта дурӕн цырт. Нӕ мын бантысти, сарӕзтон ӕй. Чи нӕ здӕхти, хаудон сты ам. Тъбеты Иосиф Виссарионы фырт Сталины цырт ӕвӕрд ӕрцыд 2008 азы фӕсхӕст. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Цыхуырбаты Нодар йӕ хъус дары цыртмӕ ӕмӕ йӕ алыварс территоримӕ. Ныссагъта дзы бӕлӕстӕ, йӕхи къухӕй ӕрӕмбонд кодта цырты алыварс дӕр. Нӕ иу даб мын акодтой. Чидӕр дафтӕ хъӕугӕ. Мӕ фӕстӕ ацласта мӕ ерын трубай быния. Мӕ валия жести мӕ йӕ хуылф хуынкъу. Мӕ бабастон зачъитӕ, дуртӕ, цыдӕртӕ мӕ сысфарка кодтой. Цӕмӕй ма чы раппара. Мӕнӕ фӕнды фӕхуыздӕр кӕнын, тынг фӕхуыздӕр кӕнын. Йӕ забор дӕр нӕ дзы та ныссӕттӕн изонын. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд Цыхуырбаты Нодарыл цыд афӕдз ӕмӕ рдӕг. Уӕды уӕззау цауты фӕдыл уый хъуыды кӕны ӕрмӕстдӕр йӕ фыд, йӕ дада ӕмӕ йе мхъӕуккӕгты ныхӕстӕй. Уӕлахизы сӕрыл тох кодта Нодары фыд дӕр. Мӕ фыд Раджы хъавыди ме уыргӕ кодтой хӕстмӕ, хӕсыди мӕ Бӕрӕсиже пъолухӕй куы байгуыр кодтой дӕ топпыхосӕй, уӕд та фӕстӕмӕ шахтмӕ ӕркодтой, шахтӕ кодтой. Мӕм куыста. Мӕ стӕр шпион фӕкуси, мӕ шахты ссыгъта. Мӕ сӕ фылдӕр уым амарди, адӕмӕн йӕ къӕхтӕ уым ацъӕлысты иу хсӕзӕмӕ кӕнӕ суанг афтӕмӕй ссыдысты. Уӕды уӕззау цаутыл дзургӕ Цыхуырбаты Нодар ӕрымысыд Елбачиты бинонты истори. Уыдонӕн фронтмӕ ацыдысты сӕ фырттӕ иуылдӕр, фӕлӕ сӕ фӕстӕмӕ иу дӕр нал сыздӕхт. Ацыданӕй ацыдысты Елбачитӕ сыппарӕй хӕстмӕ. Мӕ джиу хистӕры нӕ кодтой хӕстмӕ, колхозы сӕрдар уыди. Мафтӕ мӕ кӕстӕрты дӕр хӕстмӕ ссыдтӕн, лӕуу. Мӕ уый дӕр ацыди. Афтӕ мӕн амыди иу схуырбатӕй пъалус хуынди. Мӕ партизан уыди, хӕстеттӕм бынакуытам партизан уыди, мӕ амыды сӕ отряд сарӕзтой. Ӕмӕ мӕн иу дӕр изӕрдта йӕ хабар. Махӕй алкӕмӕн дӕр не стыр хӕс у, цӕмӕй нӕ рух ма уа хӕстонты ӕхсар ӕмӕ Фыдыбӕстӕйыл иузӕрдиондзинад ӕмӕ йӕ дӕттӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ацы хъуыддаг кӕны Цыхуырбаты Нодар дӕр. Уый патриотизмы ӕнкъарӕнтыл цайдагъ кӕны йӕ хъӕбулы хъӕбулты. Фӕдзуры сын фронты тыххӕй йӕ мысинӕгтӕ ӕмӕ историтӕ, уымӕн та сӕ дзырдтой йӕ фыд ӕмӕ йӕ дада, ӕстӕй хъӕуы куырыхонтӕ дӕр. Информацион рауагъдон фӕлгӕс кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр!